te aroha o te Atua. ʻO Maheʻi Gabriel tō iʻoa, nō roto mai au i te aroā nō te Arapae. Te tumu vau i ʻāmui i roto i te tāpura, ʻĀrue e ora ʻāmui tātou, nō tōʻu ia nūnaʻa nō te Arapae. Tē faʻaʻite mai iāʻu te mau fifi e vai nei teie piti hiʻoraʻa. Tahi, te taheraʻa pape o te purōmu. Te piti, te utaraʻa tamariʻi. ʻIa tītauhia te tāvana e tōna ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ʻia tāpoʻihia i te taheraʻa pape, e ʻia faʻaineine i te hōʻē utaraʻa tamariʻi. Nō reira, teie 23 e 30 nō Māti, ʻa maʻiti i te tāpura E ora ʻāmui tātou. Māuruuru.